Nurgalöök FC Tallinnale tuleb mängu 10. minutil. Ja selle toimetab kasti tõenäoliselt siis number 23 Pavel Marazov. Käed üleval, pall läheb teele. Jääb madalaks, aga kütt, kes see muu on peaga kohal ja siin määruste rikkumine ka FC Tallinna poolt. Kui ma saaks euro iga peapuute eest, mida Veiko Kütt enda karistusalas teeb, siis ma saaksin miljonäriks varsti. Aga see selleks. Elva tuleb. Kruus leiab pika palliga ja mitte kedagi. Dinjakov. Ja nüüd saavad kelvamehed pressi teha. Marazov lihtsalt kahe mehe vahelt süstis läbi ja nüüd on juba ohtlik. Taar Kulik. Ja Taar pakitakse seal platsi keskel kokku. Kaarel Tiin teeb pea ja karistus löök Tallinnale. Ja mängib Taar lühidalt number 30-le, kes on Vladislav Tšurilkin meil. Tšurilkin otsib Marazovit, aga läheb pisut pikemaks, Marazov säilitab selle. Ja Kulik on küll tugev, väga tugev, mureb Endri Järma ümber, aga teeb samal ajal ka vea ja saab Elva tagant alustada uuesti. Ja Elva peatreeneri kohuseid täitev Joonas Horn. Jagamus juhtnööri omadele, kuulsite ka siin, usun. Tinn võtab rahulikult rinnaga maha, võtsib ette pool, aga selle vaja taha, see on otseses mõttes. Ja saab Dinjakov Audiga tulla. Jääb Taari, aga Taaril on tihti peale mitu venda kohe ümber ja samas seni ei ole veel see suur rahvamass teda pidurdanud, et mees suudab hästi säilitada. Palli lükkad omadele, kõik on hästi. Taatov näitab siin puute tehnikat, aga Reilson jõuab ka kohale. No tükk aega pole Reilsonit näha olnud. Aga kes hiljem liitus, siis Jasper Reilson teisel minutil viis FC Elva juhtima. Sai palli värava ees, tõmbas uhke konksuga selle vasaku jalale. Saatis vastasvõistkonna mehed kohvile, kerge espresso paus ja lõuna ja siis juba lükkas selle lihtsalt võrku. Aga Kulik mängib tagasi. Ekimov mängib Põldsaare vastu mööda. Kulik on tulnud tipuründest päris sügavale pakkuma. Vahetavad nüüd positsioonid tagasi, aga Jekimov on ka samamoodi keskel suhteliselt. Artjunin. Taar. Ja kuigi paperil Tallinnal on viis kaitset, siis praegu on ainult üks mees taga, kõik on ette roninud. Väga liikuva formatsiooniga mängivad, siuks ujub. Ja nüüd Vokseb lendab seal selili natukene. Taatov küsib, et mis probleem oli. Mina ei teinud ju midagi. Aga viga tuleb ja näitab Vokseb ka äärekohtunikul, et kule, mind tegelikult ju lükati, kas te ei näinud. Aga probleem ei ole, nähti ikka ja Kruus saab alustada tagant. Ärm paneb pikema palli Põldsaarele, aga selle Jekimov saadab peaga külje auti. Paju tuleb vastu, mängib kannaga edasi, küsivad siin mehed kätt ka, sest et pall vasta Vladislav Tšurilkini kätt läks, aga kohtunik selles midagi mitte määrus pärast ei näinud. Tinn
siuksed pajud sinna liini taha süstivad pajud, aga Jakovlev püüab selle rahulikult. Ja avab ääre peale Tšurilkinile. Kulik. Taatov. Aga Vooksepp on seal vastas ja Vooksepp on jälle murul pikaline. See on täielik võitleja, täielik loom. Ja säilitab palli omadele. Nüüd Põltsar saab hakata äärest võtma ja võtab taas ette. Palju ära vette ka, aga sealt Lokki ei saa. Seda ei lähe ilusti soodsalt talle ette. Läheb selja taha pall. Ja no, Elva jälle näitab, et kui nad ette poole lähevad, siis nad on jube ohtlikud. No, pallipoiss näitas ka siin, et kui ohtlik tema on. Maru väledad liigutused ja pall on juba uuesti platsil. Tinn. Löögi koht on. Ei löö ja Taar teeb juba survet. Vooksepp. Tinn. Kütt. Laks. Ja võtsib liini taha liikuvad Karasjovi, aga see sööt on pisut liiga tugev. Jakovlev saab palli endale ja saab õiguse seda mängu panna. Pajudeb üks ees surve, et nüüd Lokk tuleb ka tal appi ja Artjunin ühe lihtsa, ühe liigutusega tõmbas Lokil jalad taevasse. Ja no, see näitab Artjunini kindlust. Väga kogenud mängumees. Alles siin. Ei mäletagi, kas oli aasta, kaks aastat oli vist tagasi, kui ta Premium liigas mängis. Aga kütt on vahel ja Reilson mängib nüüd Lokile. Paju pakub ennast suluseisus. Nüüd taipas, et pagan läksin veits kaugele. Aga Lokki sööd keskele poole läheb mustadele särkidele. Tšurilkin. Taatov. Taar. Vasakust äärest Injakov ka pakub. Nüüd see pall läheb sinna. Ka. Tšurilkin. Otsib palliga ette poole, aga seal on härm ja klaarib peaga minema. Aga pall jääb FC Tallinnale ja Kiimov saab külje Audi õiguse. Vaatame, kas sel korral vist pikka ei lähe panema, läheb ikka. Kui ikka Jumal on andnud sulle käed, millega pikka vauti panna, siis peab ikka panema. Aga taas on Veiko Kütt oma peaga ees. Ja nüüd on võimalik Elval tõusta. Paju lükkab ääre peale Lokile, ise sööstab Haalandi kombel ette poole. Palli sinna ei lähe. Aga Laks pakub ka, see kord underlapib ja nüüd sööt ebatäpne. Paju saab selle palli kätte ja siin oli praegu FC Tallinna, et see endale normaalselt putitada, aga enda õnneks ei tule sealt teist. Jakovlev suutis ikkagi pajule kaikaid kodaratesse loopida ja selle rünnaku luhata. Härm. Ja kui mängitud on 18 minutit, siis FC Elva valmistab esimest vahetust. Väljakult läheb ära number 8, number 14. Roko Vooksepp ja tema asemele läheb number 16 Martin Tomson. Vooksepp siin kaks korda murul oli. Ühe korra lükati seal enda karistusala juures peaaegu asfaltile välja. Teine kord sai siin ja tundus, et natuke jala laiget tegi. Ja vaatame nüüd, kuidas kaitseasetus tuleb. Hetkel Tomson jääb keskaitsesse. Härm just kui on vasakuskaitses. Ja nii vist ongi. Põltsar tagasi Härmale ja Härm läks vasakule. Tomson ja Kütt on kahekesti keskaitses ja Laks on teisel pool paremal. Ja Reilson otsib seda üliväledat Põltsaart sinna
liini taha , aga Jakimov sel korral näitab , et lisaks tugevatele kätele on tal ka kiired jalad . Timoška . Jakimov pakub äärelt , saab ka sinna palli . Taar . ja Härman seal vahel , Põldsaar koksab Taatovi puutest palli külje out'i . ja kuigi paberil anti üles nii , et number 23 Pavel Marazov ja Taatov on siis vastavalt paremal ja vasakul äärel , siis väljakul on vastupidi . Taatov mängib paremal ja Marazov vasakul . ja ülesehituse käigus siis Timoška kukub pigem allapoole . Hetkel vähemalt näib mulle , Taar on vähe kõrgemal . Põldsaar . Reilson mängib rahulikult Tinnile , Tinn tagasi Reilsonile . ja ilusti mängivad ja nüüd on Reilsonil ruumi . ei lähe löögile , lükkab jalga vahelt seal Artjuninil . otsis Paju , aga Paju ei olnud valmis selleks . ja pall Jakovlevi käes , no Reilson näitas siin tehnikat ja päris kiireid jalgu . aga löögile ei läinud . Jakimov . Kulik ja vahetuses sekkunud Tomson saab ka siin nüüd kaitsetööd teha . lajatab seal palli lihtsalt out'i . ja näitab seda head kaitseomadust , teeb häält . jätab mulle see mees . ja kohe saab proovida Kuliku vastu ja noh , kaks korda järjest kahe võitluses peale jäänud . Pole üldse paha viis sekkuda . Dinjakov . tagasi Artjuninile ja Artjunin Jakovlevile . Tšurilkin . tõuseb , aga ei ole mitte kuhugi anda . no nüüd leiab Taatovi . ja Taatov mängib ilusti Taariga kokku . liigub keskele poole , annab teisele poole Dinjakovile , Dinjakov tagasi Timoškale . Timoška läheb , nõelub seal meeste vahelt läbi ja kaotab palli , muud midagi . ei saa isegi külje out'i mitte . noh , nagu öeldakse , palju nõuad , vähe saad . või siis siin olukorras vähe nõuad üldse ei saa . oleks vist õigem öelda . noh , kütt teeb siin , tahtis kaameramehele ka jalad sõlma ajada . peaks pika out'i ette panema , tõmbas tagasi hoopis . peale selle , et see nägi lihtsalt uhke välja , mitte midagi muud ei tule . kaotavad palli . ja Tomson virutas siin palli Elva tänavatele . Jakimov . aga selle Audi lõikavad Elva mehelt vahelt ära ja nüüd on Reisenil võimalik tõusta , aga kaotab selle palli kohe . Timoška või vabandust , see ei ole Timoška , see on Tšerezov . vahet ei ole , kaotab palli . ja nüüd on Reilsonil võimalik tõusta . võtab hoo maha , leiab teisest äärest . ei leia . siit korra pettis ära , ma vaatasin , et sööt oli tugevam , aga ei olnud . hea suluseis . Kulik tuleb suluseisust vastu . saavad Helmamehed palli tagasi  õige pea , saab 24 minutit mängitud ja no mängu tipphetked ongi Elva teise minuti värav . ja siis vahetus , kui Martin Tomson tuli sisse . ja nüüd just sel hetkel vaatasin statistikasse , kui siin üks Elva mees pandi murule ja tuleb ka kollane kaart . kes selle saab , kas Pavel Marazov ? ootame kordust . väga vabandan , jah , olin siin näoga täitsa arvutiekraanis , kui siin action'iks läks . Laks , Tinn ja lähevad mehed seal omavahel kokku . ja see on Marazov ja Tinn . ja Tinn jõudis törts enne kohale ja tuleb Marazovile 25. minutil kollane kaart . see on mängu esimene .
aga mis kõige tähtsam , tinn on ka püsti ja täie tervise juures , kõik on hästi . kõik kohe tinnile ka ja no nagu näha , siis jalad jäid alles . pall püsib ikka jala juures ja kõik on hästi . Karasjov . Laks . vabandust , see oli lokk . kaugelt ei näe ka , prille tarvis . Artjunin Taarile . parem äär on sisuliselt täiesti tühi , mitte sisuliselt , vaid ta ongi täiesti tühi . Timoska ja nüüd tuleb Jakimovile ja Jakimovil on ruumi pisut . võimalik Põldsaart ette võtta , võtab ka , mängib keskele poole , tagasi Taarile . ja Kulik paneb palli ettepoole , Timoska on ka seal , Härm klaarib selle minema ja nüüd Tomson lööb palli külje poole , aga taas suluseis . Elva pääseb , pisut ärevam olukord oli , aga ei midagi erilist . ei saanudki aru täpselt , kes see suluseisus oli . tõenäoliselt siis , kui Kulik või jah , Timoska oli vist suluseisus . Tomson , Karasjov , Härm annab Karasjovile , Karasjov pöörab . Tatovi vastu saab hakkama , leiab Härma ja Härm nüüd Põldsaarele ja Põldsaarel on kiirust . Tšurilkin on tal vastas , aga Tšurilkin jõuab enne kohale ja teenib omadele selle palli , väravai pall , Jakovlev saab väravast alustada . Artjunin . vahetab äärt Jakimovile . Tšurilkin otsib teist äärt , aga leiab ainult Loki ja Lok nüüd saab liini taha selle palli panna Pajule , Paju võtab rinnaga maha , lööb , aga ebaõnnestub . ei saa ilusti pallile pihta ja lööb seda lumehunnikat seal taga . no võib-olla oleks pidanud pallini samamoodi lööma , oleks vähe paremini läinud  aga Elval oli võimalik siin 28. minutil minna 2-0 juhtima . ära ei kasutata , aga nüüd on Pajul uuesti võimalus , võtab rinnaga maha , pall uuesti ja Jakovlev on kindlate kätega kohal . aga see olukord jätkub , sest et Härm jõuab selle Tatovi pallini . Karasjov kukub kohtuniku silme all , viga ei tule . ja jääb nii . ja nüüd  FC Tallinna mehed pisut rahustavad seda olukorda . eks see hakkas hirmus ka . Jakimov , Timoska , aga Härm on kohal ja no Elva kaitsjad on täna väga hästi tegutsenud . null pretensiooni . samamoodi Voksepp , enne kui ta katki läks ja välja vahetati 19. minutil . kui nüüd meenutada , siis ainult see üks olukord oli , kus Härm pani kentsaka söödu Voksepa poole ja pall out'i läks , aga ega sealt midagi liiga hirmsat ei tulnud , jäid ellu . Reilson ja võetakse maha Tatovi poolt ja viga tuleb . vaatame , kas tuleb kaarti ka . ei tule . Elar Tarkus lihtsalt loeb sõnad peale , et rahuneb maha ja juba mängitakse kiirelt lahti . Reilson paneb palli keskele , aga seal on FC Tallinna mehed kohal ja Dinjakovi ja Artjunini duo saab selle asja ilusti lahendatud ja nüüd Taar näitab mängumehe tarkust , laseb palli läbi , Din lasti lihtsalt kohvile ja nüüd Timoska paremal äärel . Tomson tal vastas , üle asted , pall keskele ka , otsib Jakimovit , see sinna ei lähe . ja saab Kaarel Din ka juhtnööret  ei tohi sealt keskelt ära minna põhimõtteliselt , see peab sinu oma olema . ja kukub . jälle talle viga tehakse . sel korral Artur Timoska on see . tuletame meelde , et tuletan meelde , meietele ennast on veits imelik . et senise kohtumise juures on üks kollane kaart välja antud , Pavel Morozov sai selle , kui Kaarel Tinniga mõni minut tagasi kokku põrkas . No, ega midagi seal hullu õnneks ei juhtunud , Tinn jäi ellu , Morozov jäi platsile , kõik hästi .
Karasjov , Reilson . oi , see oli räpane praegu . siin tehti , kui enne Taar näitas lihtsalt sellega , et lasi palli läbi oma oskusi , siis nüüd Reilson pani ta lihtsalt istuma . ja pingilt tulid ka korralikud loomahäälitsused . aga nüüd on pall juba eespool , laksab ääre pealt , tuleb kasti ka , pall keskele , aga seal on Dinjakov , Tšurilkin , vabandust . klaarib selle minema . ja no FC Tallinna kaitseliin kuidagi laseb läbi , no just keskväljalt ka , et kuidagi lihtsalt saavad Elva mehed seal ettepoole ja vaatame seda veel kord kordusest . ja nüüd saab Reilson palli ja vupsti , kuhu sa lähed ta ? tagurpidi kukkeri palli ka otsa ja noh , iluvõimlemises oleks ilusti punkte saanud siin , korralik tirel . aga pall on juba kastis ja mis siit tuleb , mitte midagi . Jaak Allvee saab väravast alustada ja Artjunin läheb ise panema . see on nagu noorteklassides , siis kui minu jalgpalli hiilgajad olid , siis meil oli samamoodi , meil väravaht ei olnud palli kaugel lüüa , siis kõige kiiremini arenenud mees , kes keskkaitses mängis või noh , poiss siis , see peksis ise palli ette . ilusad mälestused . ja Kiimu ja Põldsaar kokku põrkavad ja Kiimu mängis käega ka , aga siin pigem anti vist lihtsalt viga . Tšurilkin mõõdab , vaatab . tõenäoliselt paneb pika ette , no Kulik on korralik loom seal ees . nagu üks ilus riidekapp seal . ja võtab rinnaga , no Tomson on ka samasugune tank . see on korralik vastasseis ja sel korral jälle jääb Tomson peale , no kolm duelli on olnud , kõik kolm on Tomsoni pärusmaa siiamaani olnud . ja Tomson on jälle vahel , peaaegu õhku ja siis kindlalt reiega pall out'i ja tagasi omale kohale . aga nüüd on see koht , kus Matvei Jakimov saab oma kõikvõimast külje out'i näidata . ja Kulik hoiab palli platsil , Jakimov , pall keskele ja oi , mis tõrje Kruusilt ! oi-oi , Marazovil oli korralik võimalus ära panna siin ja Karl Kruus teeb elutõrje praegu , elutõrje , oi-oi . ja võtavad Tallinna mehed kohe kontrarünnaku maha ka peaga . aga seda tahaks nüüd kordusest näha , kuidas seal nii vabaks jäi . Jakimov lennutas madala tšenderduse paremalt äärelt karistusalasse ja sai ära veest Marazov lüüa . vaatame korra veel kordusest . Kulik hoiab palli platsil ja Kiimo paneb hea palli keskele . Kruus hiilgab hea reaktsioonitõrjega . aga samal ajal mäng on juba teisel pool . Tinn . Lokk . Taar nõuab seal viga  vaatab kohtuniku vähe kurjama pilguga . aga kohtunik on aus mees , ei lase siin ennast segada . ja Lokk otsib tšenderdusega paremalt ääret värava ette , aga see läheb aia taha ja no mitte päris aia taha , läks lihtsalt lumehange . ja saavad Tallinna mehed hakata uuesti tagant tulema . Artjunin ja Paju paneb korralikku survet peale . Tšurilkin . tõuseb ise ja Reilson võtab ära ja leiab ääre peal Paju . Artjunini vastu . ja pall audis läheb , käib ära . ja Põldsaar sai siin haiget ka , aga keksib endal valu ära , kõik hästi . sai siin õrnalt korkidega säärde vist või vasta jalalaba , aga mis ei tapa , teeb tugevaks . ja järjekordselt näeme peatüki duellist Tomson Kulik . ja seni pole Kulik peavõitluses peale jäänud . Reilson võidab palli tagasi . aga FC Tallinn säilitab mänguõiguse . Jakimov
Kulik versus Tomson , sel korral Kulik võtab esimese võidu . Laaks võtab rinnaga palli , mis oli mööda põrandat liikus , mööda muru . ja teenib pea ka välja . südikas võitlus . Härm sööstab nüüd vasakult liini taha , Tomson näeb seda , leiab ka päris hea palliga , aga Härm võtab lõuaga maha ja see lõug ei ole nii täpne , kui rind oleks ehk . FC Tallinna mehed omavahel ka juba natuke pahased üksteise peale . Timoška ja keegi krõbedamaid sõnu vahetasid . ega kõik hästi . see käib pallimängu juurde . Laks . Kütt . Lokk . ja Dinjakovi põrkest mängib Laksule tagasi . Karasjov ja nüüd leiab , ei leia . Läheb sööt pisut pikaks , tundus , et Kristo Põldsaar võiks sinna ehk jõuda , aga ei . ja nüüd on , formatsioon on veits pudru ja kapsad Elval . Reilson on nüüd vasakule äärele liikunud . Põldsaar tema koha peal , seal kümne positsioonil olemas on . Kulik . ja nüüd Tomson lasi Kuliku endast kaugemale ja kohe oli Kulik peal . ja nüüd Reilson saab korralikult kossi . Timoška paneb normilt kossi ja siin läheb veel veits läheb kätsiks ka . Reilson küsib , et kui sooja oled peast . normaalne pusa klubin käis ja 37. minutil Artur Timoška saab ka kollase kaardi . ja läks , no jäi veits hiljaks . midagi pahatahtlikku sealt ei olnud , seal ei olnud , aga . aga tegi veits haiget . tegi veits haiget Reilsonile , vaatame kordust ka . ja Kiimo võtab keskele poole , Reilson mängib hästi kaitses , laseb siin Mehhikovile . ja siis no, mõte oli küll Timoškal jube hea , aga see protsent , et sealt midagi head välja tuleb , on üpris väike tavaliselt  nii ka sel korral . Taar pakub Artjunile ja Kiimo süstib nüüd . Tšurilkin jääb hiljaks selle sööduga , tundus mulle , aga vist mitte . jõudis Jakimo õigel ajal , pall keskele ka . Marazov saab peaga lüüa ja Kulik blokeerib selle ise ära . õnnetu elu ikka Marazovil , kõigepealt võtab Karl Kruus hullumeelse tõrjega su löögi ära ja siis oma mees Vassili Kulik jääb lihtsalt peaga ette . nagu vanarahva tarkus ütleb , siis kolm on kohtuseadus  ehk saab nüüd selle kolmanda , kui Kruus lihtsalt paneb palli surve all olles külje out'i . ja Jakimov tagasi tööpostil . seal ei ole väga palju hoogu võtta ka selles suhtes , et see lumehang on kohe platsi ääres ja paneb Jakimov lühema nüüd . aga saab FC Tallinn oma nurgalöögi number kahe . kui 38 minutit ja pool 39 minutit ka mängitud on . senises nurgalöökide vahekord 3-2 Elvale . aga ohtlikud ei ole üheski neist tuld . pall kasti ja Kruus on kohal . ja nüüd Paju süstib paremal äärel ettepoole . Reilson ka ja leiab Kruus selle palliga . Reilson ei jõua , Taatov on kohal . Ja nüüd Tomson paneb oksa kohaga palli omadele . Tundus , et otsis vist pigem Reilsonit vasakule järele , aga pani Karasjovile . ja nüüd Laks , Anderlepib , aga Artjunin on kohal . Artjunin mängib nagu vana rahu ise , kiiret ei ole kuhugi . no sel korral läks untsu pisut . või siiski .
Pall jääb FC Tallinnale ja Jakimov paneb Timoskale. Taatov pakub keskel. Ja leiab Taatovi. Ja Tomsoniga kahekestiselt mõlemad lähevad jõuliselt võitlusesse. Tomson teenib palli omadele. Ja Härm külje out. Põltsar pakub ka. Ja liiguvad nüüd 25 meetri jagu ette poole elvamehed. Härm annab Pajule. Aga Churilkin kindle käeliselt tegutseb. Ja nüüd jääb Jakimov ilusti peaga ette. Ja Taatov lööb palli vasta lennukid. Nüüd Dinjakov hakkas seal taas endale ehitama. No ei ole Tallinna mehed seal eriti kindlad enda värava juures palliga ja kaotavadki selle. Aga jääb siiski neile, Laks ei saa seda kontrolli all ilusti ja saavad nüüd mööda vasakut äärt tulla. Taar. Ja taas Taar saab palli ja kohe kaks meest ümber, aga see teda ei heiduta. Paldi Moskale. Ja nüüd on paremal äärel üpris palju ruumi. Härm on tal vastas ja üks ühele teha. Ta võtab oma maha ja siit enam vasti tule. Või siiski proovib, aga teenib siit küll Audi. Näed midagigi. Ja oleks kohe suure hooga läinud. Oleks olnud mingid võimalusi vähe paremaid, aga seal jõudsid ka teised mehed Härmal appi kaitses. Aga ei ole hullu. Juhtub ikka. Ja Kiimov. Ja Kulik jääb Tomsoni vastu pisut ätta. Põltsaär näitab oma venimisvõimeid. Ja saavad elvakad palli tagasi. Karasjov võtab oma maha. Annab palli rahulikult Härmale. Ja no, poole ja lõpuni ei ole palju jäänud ka. Siin 3 minutit ja kopikaid. Väga palju mänguseisakud ei ole olnud. Vahetus ja siis kui Tinn oli... sai aige, et seal platsil pikutas enne, siis selle peale läks veid. Aga ma arvan, et siin no vaatame, 3 minutit on muidugi pikk aeg. Aga ma arvan, et maksimaalselt 1 minut avapoolele tuleb. Härm. Lokk on sinna jõudnud, ei ulata. Aga palli pelvale. Karasjov Põltsaarega lühikese maa peal nüüd kolmnurka mängivad seal Karasjov Põltsaar ja Lokk. Ja nüüd Põltsar säitib palli tagasi Härmale. Tinn. Tomson. Ja Elva väga rahulikult ja kaalukalt mängib. Aatavad ette poole, sealt ei leia, läheme tagasi, tuleme uuesti. Ja nüüd Paju leiab liini tagant Laksu. Või see, sinna jõudis hoopis esimesena, kes see oli, Kristo Põltsar jõudis esimesena vist. Aga Jakovlev oma ülesannete kõrgusel. Tinn Jakov. Taatov. Churilkin. Võtsib teisest äärest Dinjakovi Churilkin, aga Lokk on hoopis seal. Ja nüüd on võimalik Elval tõusta kontrasse. Karasjov vasakul äärel Reilson pakub ka, aga sinna ei liigutata. Lokk annab Karasjovile ja Karasjov nüüd näitab tehnika, et Dinjakov pannakse lihtsalt kohvile järjekordselt. Ja need elvamehed on päris tehnilised, päris head mehed. Karasjov. Ja teenib külje Audi. Ja läheb Veiko Küt seda Audi viskama. Tõenäoliselt tuleb üks hirmpikk pall. Vaatame, kas nii ka läheb. Toetab vasta aeda, võtab hoogu.
ja paab normaalse spinneri sinna ette ja Reilson jätkab peaga. Aga Jakovlev püüab. Taar. Ekimov. Ja avapoolajale näeme siin lisatakse üks lisaminut. Mu ennustused pidasid paika. Võin ennast nüüd nimetada vist nõidna asjaks või midagi sellist. Aga Timoska lükkab Taarile. Tšurilkin. Taar. No nüüd oleks FC Tallinna jaoks ideaalne aeg see Viigivära väralüüa. Korralik üks mammu sinna riietusruumi Elva poistel, aga siin võib hoopis vastu tulla, kui Karasjov tõuseb. Ja pakub ennast keskel ka Laks, saab Laks palli. Lööb ära, ei löö, aga sulu seis on ka. Palli keris napilt, läks veits üle jala ja napilt väravast mööda, aga äärekohtunik näitas ka lipu tõstmisega, et sulu seis on. Siit oleks, see oleks ikka päris halb FC Tallinna jaoks olnud, kui siin poole ajal, täpselt enne poole ajal lõppu lüüakse teine ära. Aga ei löödud ning avapoole ajaks siin Elvas Nike Arenal on lõppenud. Teeme väikse pausi, teeme väiksed uikud, joome ka ehk kohvi kui tarvis ja tuleme tagasi siis, kui teine poole aeg on õige pea algamas. Kaks mängu. Esimeseks mänguks on siis Portlandi liikumismäng, mis käib peamiselt täiskasvanud inimeste kohta. Ning teises mänguks on siis Global Soccer Story poolaajamäng, mis on siis suunatud peamiselt noorematele, poistele ja tüdrukutele. Soccernet on jõudnud Budapesti ja on jõudnud siia eri ülesandega, ehk siis seda puhku ei olnud lihtsalt mitte ajakirjaniku reis mängule, vaid seda puhku sain Eesti koondiselt väga eriilmelise ja ootamatu ülesande. Minu ülesanne oli Tallinnast siia Budapesti tuua Marko Lipu mängusärgid. Vaatame, kuidas see protsess käis. Nii, sain just kätte Marko Lipu särgid, tema jõudis koondise juurde viimasena ja need on vaja Tallinnast Budapesti toimetada, nii et Hiltoni hotelli ees Tallinnas, alustame särkidega teekanda Hiltoni hotelli Budapestis. Särgid on siis tavapärased, kaks sinist koduvormisärki, kaks valget võõrsil vormisärki ilma numbrita hetkel, sellepärast, et number sõltub sellest, kas Marko Lipp saab koosseisu ja kuidas see olukord seal on, et mis numbris vaba on, et number trükitakse särgile siis koha peal Budapestis. Ja põhjus, miks need siis on Eestis hetkel, on see, et jalgpalliliidu koostööpartner, kes särkid trükkis, unustas need kogemata sellest suurest ülejäänud portsust maha. Ja kuna Marko Lipp oli siis üks nende hulgast, kes viimasel hetkel sai koondise kutse, siis see oli selline lisapartii, mis valmistati. Pakkimine on täie soos ja sellisesse kompsu sain need särgid kokku. Ei vanem ma neid särke igaks juhuks mitte kofrisse, sest mine tea, mis nende kofritega saada ja juhtuda võib. Elus on erinevaid näiteid, nii et panen igaks juhuks, et kindlasti Marko Lipu särgid Budapesti jooksid, panen need hoopis käsipagasisse. Ja peaaegu oleks ärevaks läinud. Nii, jõudsin Budapesti ja Budapestis on nüüd ka Marko lipusärgid. Tegelikult selles mõttes oli turvaline, et pakkisin lipusärgid enda seljakotti, aga jõudis kohale ka pagas ise, nii et oleks ka äraantava pagasiga asjad kätte saanud. Kotsärkidega on jõudnud Budapesti. Tõsi, see ei ole veel küll õige hotell, kus koondis peatub, aga oleme vähemalt sammukese võrra lähemal sellele, et Marko Lipp saaks oma mängusärgid kätte. Oleme jõudnud staadionile, siin me näeme Eesti koondise manageri Miiko Vuparteid. Miiko Vupart on mees, kes saab kohe
särgid endale. Särgid, mis on tulnud pika tee Eestist Tallinnast. Te näete mu kott endiselt siin olemas. Ei julgenud panna, Mikko, mõtlen, kohvrisse, käsipagasisse ja siit need tulevad. On. Marko Lipp saab homme mängida jalgpalli. Nagu näha, jõudsid särgid lõpuks õigesse kohta, kenasti trükki, said numbrid peale ja mängupäeval olid Marko Lipul õiged mängusärgid nime ja numbriga tema suuruses kenasti staadionil olemas. Kahjuks Lipp küll väljakul peale ei saanud, aga mulle jääb see reis kindlasti tugevalt meelde, sest nii vastutusrikast ülesannet pole mul varem Eesti koondisega seoses olnud. Sokernet on jõudnud Budapesti ja on jõudnud siia eri ülesandega, ehk siis seda puhku ei olnud lihtsalt mitte ajakirjaniku reis mängule, vaid seda puhku sain Eesti koondiselt väga eriilmelise ja ootamatu ülesande. Minu ülesanne oli Tallinnast siia Budapesti tuua Marko Lipu mängusärgid. Vaatame, kuidas see protsess käis. Sain just kätte Marko Lipu särgid, tema jõudis koondise juurde viimasena ja need on vaja siit Tallinnast Budapesti toimetada, nii et Hiltoni hotelli ees Tallinnas, alustame särkidega teekonda Hiltoni hotelli Budapestis. Särgid on siis tavapärased, kaks sinist koduvormisärki, kaks valget võõrsil vormisärki ilma numbrita hetkel, sellepärast, et number sõltub sellest, kas Marko Lipp saab koosseisu ja kuidas see olukord seal on, et mis numbris vaba on, et number trükitakse särgile siis koha peal Budapestis. Ja põhjus, miks need siis on Eestis hetkel, on see, et jalgpalliliidu koostööpartner, kes särke trükkis, unustas need kogemata sellest suurest ülenud portsust maha. Ja kuna Marko Lipp oli siis üks nende hulgast, kes viimasel hetkel sai koondise kutse, siis see oli selline lisapartii, mis valmistati. Pakkimine on täie soos ja sellisesse kompsu sain need särgid kokku. Ei varem ma neid särke igaks juhuks mitte kohvrisse, sest mine tea, mis nende kohvritega saada ja juhtuda võib. Elus on erinevaid näiteid, nii et panen igaks juhuks, et kindlasti Marko Lipu särgid Budapesti jooksid, panen need hoopis käsipagasisse. Ja peaaegu oleks ärevaks läinud. Nii, jõudsin Budapesti ja Budapestis on nüüd ka Marko Lipu särgid. Ega selles mõttes oli turvaline, et pakkesin Lipu särgid enda seljakotti, aga jõudis kohale ka pagas ise, nii et oleks ka ära antava pagasiga asjad kätte saanud. Kots särkidega on jõudnud Budapesti. Tõsi, see ei ole veel küll õige hotell, kus koondis peatub, aga oleme vähemalt sammukese võrra lähemal sellele, et Marko Lipp saaks oma mängusärgid kätte. Oleme jõudnud staadionile, siin me näeme Eesti koondise manageri Mikko Vuparteid. Mikko Vupart on mees, kes saab kohe särgid endale. Särgid, mis on tulnud pika tee Eestist Tallinnast. Te näete mu kott endiselt siin olemas. Ei julgenud panna, Mikko, mõtlen, kohvrisse, käsipagasisse ja siit need tulevad. On. Marko Lipp saab homme mängida jalgpalli. Nagu näha, jõudsid särgid lõpuks õigesse kohta, kenasti trükki, said numbrid peale ja mängupäeval olid Marko Lipul õiged mängusärgid nime ja numbriga tema suuruses kenasti staadionil olemas. Kahjuks Lipp küll väljakul peale ei saanud,
aga mulle jääb see reis kindlasti tugevalt meelde, sest nii vastutusrikast ülesannet pole mul varem Eesti koondisega seoses olnud.
No nii, tere taas, puhkepaus läbi. Mina küll siin kohvi endale ei võtnud, sest et eelarve ei ole kummist. Käisin, tühendasin põit, hea seegi. Ja nüüd teine poolek õige pea algamas. Ja ka vahetus. Vahetus tuleb, külalisvõistkond vahetab. Maksim Tšerezov tuleb välja ja tema asemele number 14 Mihail Jumankin. No, Tšerezov oli üks nendest meestest, kes oli üpris nähtamatu siin avapoole ajal. Aga jah, mängime, nagu öeldakse. Elva ründab siis sellel poole ajal parempoolset väravat. FC Tallinn vasakpoolset. Ja käime üle ka koosseisud. Elva koosseis on täpselt sama, mis oli enne. Väravas Kruus, neljane kaitseliin. Laks paremal, Veiko Küt keskel koos Martin Tomsoniga avapoolel. 19. minutil sai siis Rocco Voxep, tema mäng see läbi, sai vigastada. Martin Tomson tuli tema asemele ja vasakul äärel mängib nüüd siis Henri Härm. Kontrolliv pool kaitse Kaaril Tinn, tema ees on Jasper Reilson ja Nikita Karasjov. Ja tipuründis Andre Paju, äärte peal Markus Lokk, Kristo Põldsaar. Laks. Ja Karasjov näitab tehnikat. No päris nii uhke liigutus ei olnud, nagu Reilis on avapoolel Taarile tegi, siis kui Taar viskas kukkerpalle ja muid vingeid vigureid sinna otsa, aga ikkagi elegantne. Vaatame selle rünnaku ära ja siis käime üle ka FC Tallinna koosseisu. Tuleb pall tagasi Artjuninile. Juunin liigub nüüd ettepoole, teeb võibolla selle mängu isegi kiiremaid samme. Ja see tšenerdus läheb vett vedama. Aga võtame ette ka siis külaliste koosseisu. Väravas Artjom Jakovlev, viiene kaitselin paremalt Matvei Ekimov, Vladislav Tšurilkin, siis nüüd sinna tuli asemele Jumankin. Vähemalt alustas keskaitses Tšerezovaga. Aga nüüd mul on selline tunne, et Jumankin on pool kaitses. Seega vasakul äärel neljane kaitseliin siis siiski. Alustame otsast kaitseliiniga, läheb ehk paremini. Parema siis Matvei Ekimov, keskaitsed kahekesti Vladislav Tšurilkin ja Artjom Artjunin. Vasakul Mkõta Dinjakov, keskväli kolmene, nüüd siis paperite järgi vähemalt Albert Taar, Artur Dimoska ja Mihail Jumankin ja ründetrio. Paremalt siis vaadatuna Pavel Marasov, David Taatov vasakul ja tipus Vassili Kulik. Aga no seda paperit ei maksa uskuda, sest et siiamaani on FC Tallinna asetus igati pidi siia sinna olnud. Mehed ise saavad küll aru, aga no kindlalt ei saa midagi öelda, kes kus on. Praegu näiteks Timoska on vasakul, Taatov keskel, avapoolel oli Taatov vasakul. Või parem on isegi. Ja nüüd elvamehed panevad suured peale. Avapoolel väga palju valged särgid suuret ei teinud. Pigem näitasid seda FC Tallinna mehed, aga ega ka neil see surve eriti ei töötanud. Ja nüüd keskväljal Tiin saab palli kätte küll, aga teeb vea ka. Marasovile. Avapoolel need kaks meest põrkasid kokku ka, Marasov sai sellest kollase, Tiin sai veits jalavalu, aga raputas selle maha ja nagu näha siis mees mängib edasi. Lokk, ei tea kas selline plaanitud niivis, aga uhked trikisammud. Kulikul on täielik segadus, mis mõttes meie palli ole. Aga jah, palje pelvale. Laks seal aega, oi kui palju. Oi. Mul hakkas valus, ma ütlen ausalt, siin platsi kõrvalt Karasjovile lennatakse normaalselt pikku koibasid.
ja no, halb oli vaadata seda. Halb vaadata, nii et vaatame kordust ka. Seega, jah. Vaatame, siit Laks paneb palli Karasjovile ja Taatov lendab lihtsalt sisse. No tegelikult ikka nii hull ei olnud. Kordusest nägi vähe parem välja, aga päris ajas tundus nagu sealtuks korkidega klõbistatud sääri, aga ei ole hullu. Karasjov on püsti ja Lokki on küt palli taga. No küt läheb tagalat turvama. Lokpa pika ette ja seal on Tšurilkin ja Artjunin kahekest ees. Teevad kahe peale hea kaitsetöö ära ja nüüd on FC Tallinnal võimalus tõusta. Jumankin leiab Albert Taari vasakul. Taar võtab ette. Oh, oi! Ja küteb head kaitsetööd. Küteb head kaitsetööd. No, küt on täna terve mängu väga kindel olnud ja taas näitab seda. Paju proovib Artjunilist läbi mängida. Ei saa. Ja saavad Tallinna mehed hakkad uuesti tulema, aga siin oli, Taaril oli jube hea võimalus. Oleks sealt Veiko Kütest mööda mänginud, oleks tõenäoliselt 1-1 olnud, aga samas ei saa öelda ka, sest et Karl Kruus avapoole ajal tegi ka Marazovi löögile, heitis ennast ikka mehe kombel ette, korraliku reaktsioonitõrje tegi, nii et midagi ei ole kindel, aga hea võimalus oleks olnud. Siin näete ka kordus sellest, samal ajal mäng käib kulik. Tuleb suluseisust, aga Jumankin leidis siit hea palliga Taari. Taar proovis, no, tundus, et küt oli juba jalad kadusid enne alt ära, kui ta selle täkli peale mõtles. Aga, jah, reageeris kiiresti, sai jala vahele. Artjunin. Ja Kimov leiab kuliku ja kulik saab pea vastu, kuid löögile seda palli, no, värava poole seda palli ei suuda suunata ja saavad elvamehed hakkata uuesti tulema. Ja nüüd tuleb Karasjov kiiresti. Taar. Ja küt näitab taas head kaitsetööd ja nüüd on võimalik tõusta elvameestel. No, samas, mis sa see 3-4 vastu teed? Nii teed, et Reelson võtab Taatov ette. Mängib endale äärepeal ruumi ka vist. Ja nüüd võetakse maha Reelson. Ja karistus löök hea koha peal. Seal on hea palli kasti lennutada. Marashov teeb selle vea. Ja 53. minutil. Elval võimalik standard olukorrast midagi ehitada. No, Veiko Kütt jookseb kasti. Martin Tomson ka. Mõlemad õhus osavad. Antakse Reelsonile juhiseid, et vaata teist palli, Tomson läheb sealt sisse, aga see palli ei jõua mitte kuhugi. Jääb madalaks. Ja Laks. Pole hullu, ütleme nii. Juhtub kõigile, aga see palli läks konkreetselt üle jala ja läks uitama mujale, kui sinna, kuhu Artur Laks tahtis. Artjunin. Tšurilkin. Ruumi tõusta Tšurilkinil. Jumankin pakub ka. Kulik jätab ilusti Taarile. Timo Oska proovib seal Härma vastu, aga Härm surub ennast ilusti kehaga ette ja kõik hästi ära vahi pall. Ja Elva Ultrad. See on need väiksed poisid. Tribüüni peal teevad ka lärmi. Laulavad, et Elva võidab nii kui nii, sellest pole kahtluski. Ja kui Elva peaks võitma, siis ma arvan, et 3 punktist pool tuleb vähemalt nende nimeli kirjutada. Head toetajad.
Robert Junin. Taar katab keha kirust ära. Mängib kokku seal omadega ja nüüd Taar saab tõusta. Tiin teeb natukene talle seal, annab väiksem üksu selga, viga tuleb. Taar isega pallidega ja no, see võiks olla koht, kust leida näiteks Vassili Kuulikut. Mees on õhus tugev. Enne sai ka pea vastu, siin mõni minut tagasi, aga ei suutnud palli värava poole suunata, ehk nüüd. Tuleb pall kaisti, päris korralik pall, aga Martin Tomson on peaga kohal klaarib. Põltsar proovib kohe endale ette mängida, aga puude veeb alt. Ja teenib Taar uue, no, teenib nüüd külje Audi, annab kohe Artjuninile. Artjunin tagasi. Artjunin mängivad Taariga kokku Dinjakovile. Dinjakov esimese puutega pall kaisti. Jätkab seal Tšurilkin. Timoska. Ja annab ei kellelegi. Laks teeb kaval, laseb palli auti ja saavad elvumehed pisut hinge tõmmata. Veikoga ütleb auti andma ja no, nagu ennist nägime, siis tema vaab reeglina pikka palli. Karasjov tuleb hästi vastu. See rünnaku ehitus. Ei kukku hästi välja. Jakovlev. Artjunin. Nii, näe päike silmas juba. See on õhtu nelva päike on päris terav. Päris ilus ka. Artjunin võibolla ei ole nii õnnelik sel üle. Taas Artjunin peab siin oma käsi kasutama, et midagi üldse näha. Ja Karasjov teeb surve, et Jakovlevile. Jakovlev saab ikkagi selle palli välja pandud ja nüüd Taar võtab maha. Taar võtab loki maha. Surub käed ka korra. Kohtunik Elar Tarkus peab siin väikse monoloogi Vassili Kuulikuga. Täpselt ei kuulnud, mis seal oli, aga vaadates Kuuliku näo ilmet, siis kiita tõenäoliselt ei saanud. Küt. Lok. Üle astega proovib mängida seal, aga ei saadi Moskast mööda, et Moskalt hea kaitsetöö. Ja nüüd Tinn võtab ta maha, aga iga ei tule. Paju. Lok lennutab palli keskele, aga seal on Jakovlev kõige kõrgemal oma kätega, püüab kinni ja tahab kiiresti avada, aga ei ole mitte kuhugi seda teha. Ja peab rahulikult Artjuninile mängima. Artjunin jälle skaneerib. Käsi üleval, kuhu võiks panna. Paneb Taatovile. Tšurilkin. Leiab keskelt Timoška. Timoška rinnaga võtab maha. Ja seal on Põltsaar ees. Karasjov paneb ilusti kannaga seal söödu. Reilson suudab selle säilitada. Ja... Aga Jumankin on tal nagu agias küljes. Ja Jumankin siis tuli... Poolajal vahetuses sisse Tšeresovi asemele ja suutis korraga Albert Taarile poolohtliku võimaluse tekitada. Selles olukorras Veiko Kütt väljus võitjana näitas meisterliku kaitsetööd. Ja nüüd Artjunin näitab kogemust. Võtab Põltsaare vastu välja värava ei löögi. Jakovlev alustab juba Artjuninile. No, FC Tallinn on see mõte on jube hea, et alustame lühidalt, aga 8x10 pole mitte kuhugi Artjuninile seda palli anda. Nii nagu ka selkorral, et tagumised mehed on justkui nagu valmis, et mängime lühidalt, samas keskväli mõtleb oma mõtteid ja nii ta läheb.
Tatov. Taar. Mängivad seal kokku. Jumankin. Jumankin lööb, aga Kruus teeb järjekordse tõrje. Teist korda selles mängus Kruus aitab omad välja. Ja Patsi jõul toob selle palli ära. Ja enne kui nurga löök tuleb, siis mainisin mõned minutid tagasi Elva Ultraid. Publiku arv on täna Elva Nike Arenal 223. Virtuaalne aplaus neile, kes te kodus vaatate. Tehke neile nüüd lärmi ja värki. Aga pall tuleb juba kasti. Aga Tomson on kõige kõrgemal. Taar. Martjunin. Võtsib palli kasti, tinjab vahele ja nurga löök. See on Tallinna jaoks mängu neljas. Ja palli taga on Marashov. Lennutab palli värav ette. Aga seal on Tomson kõige kõrgemal ja pikendab selle taha poole. Ja nüüd on võimalik Elval tõusta. Paju annab Põlsaarele. Teisest äärest keskelt siis õigemini tõuseb ka Lokk. Jumankin segab seal Põlsaar päris hästi. Ja hoiab lõpuni kinni. Külli auta ainult siit Elvale. Aga oli võimalik kodumeeskonnal tõusta rünnakule päris kiiresti väledate jalgadega. Aga sel korral nii. Paju. Põltsaar ja see puude ei õnnestu kuigi hästi. Taatov tõuseb, leiab teisest äärest Timoška. Timoška siis vabandust. Et slaavi nimed on keerulised. Tinjakov, Taar. Mängib Taatoviga kokku. Näitab Taar nüüd jalgu, võetakse maha ja... Ootikust kohast karistuslöök, Albert Taar teenib selle välja, kui poole alguse poole Veiko Kütse väga hästi kaitses hakkama, siis nüüd pigem mitte ja võtab Taari maha. No meeter väravale lähemale oleks maha võtnud, oleks penalti olnud. Aga nagu mulle meeldib öelda, siis oleks tädi ratadal, oleks ta omnibus. Ja saab ka Veiko Kütsid kollase. Sellest olukorrast. Näeme ka ekraani graafikalt, et nii on. Veiko Kütt sai kollasi. Aga jube aast kohast karistuslöök. Ja kui peaks panuseid tegema, siis ma arvan, et me pagan ei oska karvata. Ei tea, mida arvata, ma pakuks Taar. Läheb seal keerutama. Samas mine tea. Siin pigem selle koha pealt on võibolla Taaril parem panna, aga samas ka juba Artjunin pole papist pois. Artjunin läheb lööb ja on olemas 1-1! Ja 63. minutil Artjunin keerutab müüri kõrvalt ära ja Karl Kruus lihtsalt vaatab jalad maagelge naelutatuna seda palli, kuidas väravasse läheb. Ja noh, Artjunin näitas, mis jalg tal see vasak on. Päris korralik. No teisel poolel FC Tallinn selgelt. Paremini mängu sisse sai, aga vaatame korra veel. Artjunin mõõdab ja keerutab müüri kõrval väga ilusti. Oivaline võiks isegi öelda. Filigraanne sooritus. Aga mäng juba jätkub ja nüüd on pool tundi jäänud. Vaatame, kas jätkavad mõlemad meeskonnad 4 punktiga tabelis või M-kumb kasvatab oma punktisaldu 6 peale. Artjunin nüüd juba teeb kaitsetööd. Kütu otsib pikka audi, kui nüüd irm pikka auto on küll, aga see ei lähe Paju juurde. Artjunin jalas lõpetas see. Kütu otsib uue pikka audiga seal omasid, aga Tinjakov on sel korral vahel. Ja Taatov jookseb nüüd
jookseb küüti sellili ja tuleb Taatovile kollane kaart. Tarkus, kohtunik Tarkus ütles, kõigepealt luges numbreid viieni. Number 37 ehk siis Taatovile, et juba palju vigu oled teinud juba ja no üks hetk peab see hoiatuskaart ka tulema. Juba loogik ütleb seda. Aga nüüd on lock pallid, aga no, siit Tartu Unioni kombel peale lüüa pigem ei maksa. Kui see ei ole 2009. aasta Cristiano Ronaldo, siis jah, pigem siit on mõistlik tšenderdada. Aga vaatame. Lock pallid, aga Kulik tõstab küti põhimõtteliselt minemiselt. Ja Tomson läheb, proovib kääre. Pall tuleb välja, Härm vajutab, aga üle. No. Tasub proovida. Kui ei löö, siis väravaid on keeruline saada. Ise siin see, kas... hea vahet ei ole. Churilkin. Leiab pika paliga Kuliku. Tomson jõuab sinna ja... lööb palli kõrgele ette. Ja Lokko hoiab selle palli Dinjakovi vastu platsile, aga lõpuni siiski ei suuda hoida. Pall jääb FC Tallinnale ja Artjunin leiab Kuliku, aga Tomson on ees, teeb delfiini hüppega selle ja nüüd Taatov laseb endal argivalt palli läbi. Tema õnneks liiga ohtlikuks ei osutunud. Ja Din paab Kulikule kossi lihtsalt. Ja tuleb vahetus. FC Tallinn vahetab kohtumise 67. minutil. Väljakult lahkuv number 23 Pavel Marašov. Tema asemele tuleb number 17 Aleksandr Osipov. Nüüd on hea küsimus, kumb see õige on. Minu vene keele oskus ei ole kõige parem, aga julgen pakkuda Osipov. Artjunin. Nüüd mida aeg edasi, seda rohkem on see kontroll FC Tallinna kätte läinud. Enam Elva mehed ei ole nii agressiivsed. Ei siiski, tundus siit täpselt, minu kommentaatori boks on täpselt siin Taatovi taga ja tundus, et see pall läks, no see on otses mõttes Elvasse. Aga ei, siiski oli enam-vähem täpne. Sai Kiimo selle kätte. Ja nüüd minu jutuajamise käigus on palju, no aeg juba nii kaugel jõudnud, et küll jääb Tallinnale. Ja Kiimov esimesest poolajast nägime tema need pikkasid aute. Paneb nüüd ka. Aga Tomson on jube kõrgel. Timoska. Laks üritab teda seal survestada. No päris hästi survestab ka. Timoska tuleb toime, leiab Taari. Taar. Kulik. Dinjakov. Taatov. Ja Karašov seal elatul seljas, aga palli ei saa, viga ka mitte. Ega nad tegelikult midagi vea väärilist seal ei olnud ka. Jumankin. Proovib palli värava ette toimetada, aga Tomson on seal ees. Ja nüüd Põltsaar juba trikitab seal Jumankini vastu ise. Aga no, kontroll on täielikult FC Tallinna, aga siin ei ole mitte midagi öelda. Elva võib siin ehk kontrast midagi teha, aga kui ava poolega oli Elva tegi enda asja, Tallinn üritas toime tulla, siis praegu on vastupidi. Ja vahetused tulevad. FC Elva teeb kaks tükki. Esimene vahetus tuleb Kristo Põltsaar tuleb välja ja Kaarel Din tulevad mõlemad siis välja. Nende asemele lähevad number 15 Erik Käsper ja number 36 Erik Ilves.
Rašov, Reilson. Otsib Lokki teisest äärest, aga palja pisut lühikeseks. Lokk katab keha hästi ära. Talle pakub laks ka, aga seal on Dinjakov ees. Ja Lokile tehakse purksi. Surutakse kahe mehe vahele nagu kotteid ära, aga viga ei tule. Ja proovisid Tallinna poisid tõusta ei saanud. Thomson. Reilson. Paseb seal, paneb Taari tantsima. Lokk. Mängib keskele poole. Ilves. Ja sööd juba õnnestub ja nüüd Taar ja Kulik saavad kahe kesti liikuma hakata. Võtavad oo maha. Vasakul äärel Dinjakov, kes muidu äärekaitses on praegu rünnakul ja Timoška istub kaitses. Tundub, et jaks on otsas ja siin nüüd. Härm ja Jumankin, vabandust Jekimov, tegi seal paar krõbedat sõna teine teisele. Aga kätsi ei tulnud. Laks, Reilson. Lokk leiab nüüd, leiab Käsperi. Vahetuses sekund Käsper kaotab palli. Ja küll jaud Tallinnale jääb. 71 minutit on mängitud ja seis endiselt 1-1. Elva läks siis, kes mängu algust ei näinud, teise minutil Jasper Reilsoni väravast juhtima. Ja 63. minutil Artjom Artjunin keerutas karistuslöögi müüri kõrvalt ära. Ja teine poolek on siis olnud pigem FC Tallinna mäng. Täielik risti vastupidine asi esimese poolega, kus külalised olid veel omadega Tallinnas. Timoška, Dinjakov võtab laksu ette. Timoška. Palju nüüd peal taotab, juba tahts ka alla anda, aga äärekohtani kütsid mängi. Kõik oli õige. Taar. Kulik. Vasakule äärele Dinjakovile. Ja nüüd FC Tallinn on päris pikalt palliga tegutsenud. Dinjakov lennutab palli kasti ka. Seal on Härm vahel ja klaarib. Aga Timoška säilitab selle omadele. Tšurilkin. Artjunin. Jumankin. Otsib seal Dinjakovit, aga Dinjakov ei olnud otsalt valmis ja läheb see palli auti. Ja midagi teha. Kõik papik audi. Karasjov võtab käega palli maha, vile ei kõla. Reilson. Ja nüüd vasakul äärel Käsper pakub. Saab palli sinna, vaatame, mis teeb vahetusmees. Karasjovile. Karasjov lööb! Aga see pall jääb vasta Dinjakovit pidama. Ja saab nüüd juba FC Tallinn tõusta. Kulik. Tatov. Ja pall jääb FC Tallinnale siin. Lokk ja Lokki Timoška võitluses olid. Ilves. Tšurilkin. Leia pea palliga Kuliku, aga Kulik ei saa seda. Ja sa oled omaks võetud ja saab Karl Kruus ära vast alustada. Kruus muidu täna täitsa hea mängu teinud.
avapoole ajal võttis Marašovi löögi ära, mis julgen öelda, et tihti peale oleks see pall väravas olnud, aga sel korral mitte. Asi ei ole mitte kruusis, et oleks halb värava, et ei kindlasti mitte, vaid eeset niivõrd lähedalt ja niivõrd täpne löök oli. Laks. Ja Lok leiab nüüd Laksu. Laks. Käsper pakub ka, aga ei tee oma jooksu lõpuni. No, küllab pole sulu seisu ka purjetanud seal. Aga jääb pall Elvale ja no, vahelduseks ka koduvõistkonnalt teravust. Käsper on seda suhteliselt palju toonud vasakule äärele. Ka Põltsar oli avapoolel terav, aga teisel poolel kuidagi jäi varju. No, Erik Käsper on ka varjus, aga see on pigem päiksest ja koolimajast tingitud. Mitte mängupildist. Artur Timoska. Ja see sööt on mitte hea. Käsper. Reilson. Paremus ääres Laks pakub. Saab ka. Lok. Lok proovib Tinjakovist mööda mängida ja mängib ka. Artjunin tal vastas ja võtab Artjunini ette hooga, aga Artjunin suur karu paneb oma keha ette ja sealt ei lähe mitte keegi, mitte kuhugi. Ja nüüd on juba Taatovil võimalus tulla. Kulik pakub liini taha. Läheb pall vasakul äärele, kütnuvab suluseisu. Tundub, et silmad selja taga ei ole, sest et sulgu ei olnud ja see Kuliku tšenderdus on otse kruusis üles. Reilson. Ilves. Laks. Mõnda paremat äär tuleb. Annab Lokile. Lok võtab Tinjakovit ette. Enne õnnestus. Sel korral Tinjakovi vastu ei saa ja tuleb nurga löök Elvale. Selle poole ja esimene mängu neljas. Ja kas tuleb siit? No, Tomson ise enesest on väga pikke ja võimas mees seal. Õhuvõitlustes, kui nüüd saaks palli ka tema peale toimetada. Küll oleks ilus. Lokk lennutab palli värava ette. Nüüd tuleb juba parem pall. Ja Härm läheb ja oi, oi, oi! Kui eelmine pall läks peaaegu männimetsa, siis see oli juba väravale päris lähedal. Aga õige napilt vuhiseb mööda, vähemalt selle nurgalt tundus. Ei oleks ka imestama, ei imestaks üldse, kui see pall oleks kilomeetrit jagu mööda läinud. Kaotud nurgad on ikka petlikud asjad. Aga see selleks. Saavad Elva mehed uuesti proovida nüüd rünnakut. Ilves. Laks. Lok pakub paremal. Saab ka palli. No, nüüd Lok on viimased kaks rünnakut päris teravalt seal. Ja võetakse Reilson maha. Peategijaks on Aleksandr Ossipov. Ja siin Ossipov läheb Reilsonile ka ja läheb mõlisema sinna veel. Ja kohtunik palub mehed jutule. Ja Reilson vist ütles ise midagi. Alguses ja Ossipov vastas sellele. Siis on 90 minutil järjekordne standard olukord Elval. Kütt annab paremale. Lok saadab siin Timoska Kofile veits, aga see tšenderdus omasid ei leia. Härm. Ja mängib Taatovil ja nüüd Taatovil on võimalik. Tõuseb üksi viie mehe vastu, leiab Taari. Taatov tõuseb ka, Taari oleks võimalus, no enam ei ole. Üle astetega proovib seal mängida, saab Ilvesest läbi keskele. Ja ootab nüüd omad mehed tagasi. Churilkin. Jumankin. Ja Jumankin laseb kavalat selle palli. No, üritab lasta kavalat palli jalguvalt läbi. Aga Tomson on seal vastas ja
nurga löök FC Tallinnale selle mängu viies. No, Mankin seda toimetamas on. Elva mehed saadavad selle tuldud teedpidi tagasi. Ja nüüd on võimalik tõusta. Reilson mängib vasakule äärele Pajule ja paremalt pakub ka Karasjov. Keskelt on veel lokk olemas, aga see sööd läheb ette. Eba täpne on see. Ja Jakovle püüab selle kinni. Ja juba avab ette poole Timoskale. Ja siin oli järjekordne võimalus Elval kontrast ära teha, aga ei tee. Taar teeb siin efektse söödu, kus ta nõuluks söödu siis ei vaatanud, kuhu söötis. Jube kava, aga Jumankin. Kütt lõikab selle vahelt ja Reilson saab tõusta. Ja Paju on sulle seisus isegi ei hakka puutuma seda palli. Taas võimalik tõusta. Laks, paremal pakub lokk. Laks on ruumi korralikult. Leiab äärepealt lokki. Lokk lennutab palli värav ette ka. Paju on seal, võtab omaks. Aga ei saa löögile. FC Tallinna kaitsed on jõuavad tagasi ilusti ja klaarivad selle palli, kuid rünnak jätkub Elval. Käsper paneb uue tšenderduse kasti. Ja teenib Elva oma selle kohtumise kuuenda või vabandust viienda ikkagi. Lugemine ei ole minu teema, rohkem humanitaarvend. Aga vahetab Elva, taas kaks vahetust. Ja väljakult lahkub Markus Lokk. Tema asemele tuleb Jürgen Kuresoo. Ning Nikita Karasjov lahkub ka platsilt. Tema asemele tuleb number 5 Peeter Alev. Vaatame, kas need vahetused pakuvad mingi lisakäigu. Igatahes nurgalöök on nüüd Elval kasutada. Reilson palli taga. Lennutab selle värav ette. Thomson saab peaga löögile, aga läheb 3-4 meetri jagu mööda väravast. Ja Jakovle alustab juba lühidega. Mart Junin. Ja Ilves saab peaga selle maha. Aga Paju võtab taari maha. Ja Paju veits lonkab. Ja seal jalale vist pisut haiget. Nüüd mees on ikkagi täie tervise juures. Sest et Elval on vahetused tehtud, kõik 5 tükki. Ja kui nüüd keegi peaks katki minema, siis ilmselgelt teavad kümnekisti. Kümnekisi siis. Aga Jakimov saab paremalt ära tauti anda. Annab Taatovile, aga Taatovile üldse valmis selleks. Jaakov. Ja Käsper teeb tema vastu pea seal. Heast kohast karistus löök nüüd FC Tallinnale. Pole küll päris see koht, kus Art Junin enne ära vajutas. Aga siin on hea palli ära vette lennutada ja miks mitte? Miks ei võiks Art Junin panna peaga siit oma teisena? Samal ajal FC Tallinn valmistub ka vahetust, aga enne mängivad oma olukorra ära.
platsil on tulemas number 33 Filip Andre Olsen. Aga Albert Tar palidega. Paneb lühidalt Artjuninile ja Artjunin vajutab, aga... Aga seal jääb kõigepealt jäävad kaitsed ette ja siis jääb juba kohtuni Elar Tarkus ise ette. Ja tuleb vahetus. Platsit lahkub FC Tallinnal number 9 Vassili Kulik. Tema asemele nagu hetk varem öeldud sai Filip Andre Olsen. Ja saab nüüd kohtuniku palliga Elv alustada. Karl Kruis mängib Tomsonile. Jasper Reilson. Ja nüüd Taard paneb head survet. Aga teeb seda üksi. Palli nad kätte ei saa. Ja nüüd Kruis lihtsalt lajatab palli külje auti, sest et vahetuses sekund Olsen oma värskete jalgadega tegi head pressi. Ja no nii on keeruline Elval loota, et siit kodust võit oleks. No siiamaani sel hooajal. Neil üks võit on üle, on kaotused ja see ainus võit tuligi koduplatsil avavoorus FC Flora Tuubli vastu. 2-1 võit võeti. Tomson. Härm vaatab mõõda proovib. See nii veel, kuna auti sisse pand. Nüüd leiab Alevi. Reilson hoiab palli platsil. Taar seal küll nõudis külje auti, ei saanud. Reilson otsib paju, aga ei lähe see sööd sinna kohale või õigemini ei lähe paju sinna kohale. Jakob lõi seal teeb veids ajaviivitamistaktikaid. Samal ajal mängid on jäänud 3 minutit pluss lisaminutid. Reilson paneb Jakimovile tugeva teiste keha vastu ja saadab ta peaaegu sinna tribünnile. Härm. Taar proovib sinna Ossipovi ja Taatovi juurde seda palli peaga jätta, aga ei saa ja nüüd on võimalik tõusta Käsperile ääre peal. Paab Jakimov ja murule saab ise palli jätkata, aga seal ei ole ühtegi meest väraval seal siis, kuhu see pall läks. Aga rünnak jätkub Elval. Artur Laks. Erik Käsper nüüd juba siin pool. Aga palli kaotus tuleb ja Albert Taar keerab ära. Ääre peal Artur Dimoskale ja Dimoska tõuseb. Veiko Küüt tuleb jõuliselt sisse ja saadab selle palli külje auti. Ja nüüd keegi saab siin kollase jutustamise, see on ei keegi muu kui Artjom Artjunin. Kollane tuleb. Ei tea, ei kuulnud isiklikult, mis ta täpselt ütles või mis ta tegi, aga... Aga juu asja ees sai. Olsen, siin Jaakov. Ja Ossipov veel siis Härm. Härm võidab selle ja nüüd on võimalik Elval tõusta. Paju leiab ideaalse välisküll ja sõõduga seal vasakul äärelt. Omad mehed. Ja ei tule. Kuresoo otsis seal Paju uuesti, aga see jäi kõnd mõtteks. Laks. Küüt. Lõjab Käsper ja Käsper näitab tehnikat, mängivad Aleviga kokku. Ja aga ei suuda palli platsil hoida. Külje out Tallinnale. Ja normaal aega on jäänud alla minuti. No, ole näha, kas tuleb siin midagi sarnast nagu eile Pärnu ja Tammeka mängus. Mängu lõpus siis
suvepealinna mehed ära võitsid selle võidu. 1-0 võidu, no siin saaks teha 2-1 muidugi. Aga oleks lahe, kui tuleks mõni uhke lõpuvärav. Taatov palli ette, kõik paneb peaga küll ja auti selle. Tinjakov hakkab siis auti andma. Tuleb Olsendale vastu. Kütt on seljastal ja viga tuleb. Kütt näitab see rahulolematust välja. Ja kaks lisaminutit. Mängu lõppu tuleb. No, ees olev FC Tallinna võimalus on üks viimaseid nendel selles mängus. Albert Taar lennutab palli kaiste, aga seal on Martin Tomson kõige kõrgemal. Ja saab härme äärest tõusta. Aga see avantuur lõpeb sinna. Ja Kütt on kavalalt. Targa kaitsen võib käe vastu selga ja saadab minema. Aga nüüd on Albert Taaril palli ääre peal. Pane palli keskele ja... Kas ei külja out Tallinnale? Ja seal krambid ka juba mehi vajavad. Minu silm nüüd ei seleta, kes see seal on. Ja see on Jasper Reilson. No, aga läks ja kaitse sai. Tuvastusmasinat töötavad. Taar. Madal kross kaitse, aga seal on laks vahel ja... Ja nüüd Käsper vaab pika ette, aga seal ei ole ühtegi oma. Tšurilkin mängib tagasi Jakovlevile. Jakovlev pik ette. Ja pall jääb Elvale. No alla minuti on jäänud. Siin nüüd Elva poistel on viimane võimalus siin kodumängust midagi peale ühe punkti võtta. Alev. Aga on enne pall audis. 30 sekundit. Ja tundub, et ka FC Tallinna meestele see viik sobib täitsa. Ei saa kätte ette panna, kui ühte punkti pakutakse, võtavad mehed vastu. Laks. Ärm. Ja kõik! Kohtumine on lõppenud! FC Elva ja FC Tallinn mängivad Elvas Nike Areenal 1-1 viiki. Jasper Reilson viis kodumeeskonna teisel minutil juhtima, kuid sellest ei piisanud, sest 63. minutil keerutas vanameister Artjom Martjunin korraliku palli karistuslõigist ära. Mina ütlen siit hetkeks aitäh, vaatame pisut reklaame ja tipphetki ning siis juba intervjuud. 0063.
doktor Artjom Artjunin, tervist! 1-1 viik, kuidas mänguga rahule jääte? No raske mäng oli, ütleme, et esimene poolega oli meie väga uimased, võibolla see tee, pikk tee oli jalgades, aga teine poolek natuke juba parem ja saime viigi kätte. Aga see algus jah tõesti uiman, et mis selle põhjuseks võis olla, et kas nõrk keskväli või mis täpsemalt? Ei, nagu ma ütlesin, et ma arvan, see kõik jäi sinna pikk reis. Ei olnud veel valmis mängu alguses. Ja teisel poolel tulite peale, olite kohe teravamad. Kas te mingid muudatusi ka tegite poolel? Ei, natukene omavahel rääkisime, et tuleb natukene agressiivsemalt peale minna ja näidada iseloomu. Tulime ikkagi liiga kaugele Tallinnast, et sellise mänguga tagasi tulla ei oleks nagu okei. Ja siis, kui 63. minutil karistuslõik tuli, teadsid kohe, et nüüd lähen keerutama või? Ei, muidugi, mis seal veel oli teha. Ja väga hästi keerutasid. Ja nüüd järgmine mäng nädala sees, Tabasaluga karikasarja veerandfinaal. Mis ootused ja vaated sellele mängule on? Ei, lähme seda mängu võidma, et ei ole nagu teisi variante meil. Proovime mängida natukene paremini kui see, ütleme, see, mis meile juhtus esimene poolega, et need vältida need vigad. Selge, aga aitäh ja edu! Aitäh. Ja minu juurde jõuab kohe Elva poolkaitsja Jasper Reilson, kes avas teise minuti skoori. Tervist! Tere! No, sama küsimus, mis Artjuninile. 1-1 viik, kuidas tulemusega rahule jääte? Esimene emotsioon on, et ei jää rahule. Et esimene poolek nagu suutsime kontrollida mängu enam vähem, et eriti neil midagi ei tekinud, aga teine poolek jäi agressiivsest puudu, ütleme nii. Lõid juba siis, kui mängitud oli 90 sekundit, lõid esimese värava, et räägi natuke, kuidas see olukord oli ja räägi oma sõnadega, kuidas see välja tuli. Ja ütleme nii, et mängu algusest, noh, ma teadsin, et täna ma tahan väravat lüüa ja kohe nagu valmis olen ja kastis hästi tuli pall ette ja suutsin mõrku lükata. Kongs oli ka ikkagi imetlusväärne, võib nii öelda. Aga mängitud on 5 mängu nüüd liigas ja ainsad punkti, mis te olete saanud, on siin samas kodus tulnud. No okei, esimene mäng päris siin samas kodus ei olnud, aga mis selle taga võib olla? Ütleme nii, et ma ei tea, mis selle taga võib olla, et võõrsil on vaja juurde panna. Selge, aga aitäh ja edu järgmistes mängudes! Ja siit tõmame otsad kokku Elvast Nike Arenalt. Oli ilus mäng, ilus päev, päike oli varem kõrgel, enam nii mitte väga. Ja aitäh, et vaatasite, jääge ikka Soccernet TV lainele! Põnevad mängumaailmad leiad Coolbetist. Coolbet. Alati mängus. Eesti koondise peatoetaja on LHV Pank. Asjad ei juhtu ühe päevaga. Keegi ei ole muutunud üleöö tervislikuks või pännerile klikkides alandanud kaalu. Suured asjad juhtuvad hoopis tasapisi. Sul on võimalik teha värskemaid ning tervislikumaid valikuid ja seda mõistliku hinnaga. Sa ei pea tegema suuri kangelastegusid. Tee hoopis väikeseid, aga tee neid pidevalt. Rimi, parem, iga päevaga. Põnevad mängumaailmad leiad Coolbetist. Coolbet. Alati mängus.
kas asi on kaitses? On. Asi on kaitses. Ja asi on maitses. Ale Kokk armastab jalgpalli juba 20 aastat. Gold Time. Sinu aeg särada. Dacia Duster alates 10,390 eurost. Ostes nüüd Dacia, saad talverehvid kingiks kaasa. ABC Motors, Eesti jalgpalliliidu ametlik autopartner. Meiega koos alati nähtav. Vaata lisaks linnaekraanid.ee. Mina olen Eesti koondise keskkaitsja Märten Kuusk ja kutsun teid Eesti koondise EM-valiksarja mängudele. Meie vastased uues valiksarjas on maailma tippu kuuluv Belgia. Naaberriik Rootsi. Tugevad Austria. Ja Azerbaidžaan. Tule ja toeta meid staadionil. Teeme tribüünid siniseks. Piletipaketid on müügil piletilevis aprilli lõpuni. Tuleb. Uuesti peale suruda ja...